Jæja, núna er ég komin á annað hótel. Ég í Finnlandi núna, var á hérna Strand Hilton í Finnlandi og ég þurfti að fara þar og skipta yfir í annað hótel. Og út af því að ég tók upp á því að drekka svo mikið að ég bara hreint og beint eldi bara fyrir framan allt fólkið í lounge-inu. Það djöfansins lounge. Maður má drekka endalaust og ég þurfti náttúrulega endalaust að drekka. Ég þarf að fara að haga mig betur en ég geri. Þannig svo maður ætli aldrei að þroskast. En ég bara var eitthvað við því að lánsin hættulegur. Bara stór hættulegur. Og verið blessuð.